Karbi Ariso ni kan crepe ho clear tan chen thong mini chocolate da phis me hem chililidet BJYM is Karbi ngalong atum pen pharke mai ni ponsi APSC atum phan lamboy pipon thu nilip chokhle rong mar chom thlap along rong asar khok aluk kiron po EM research stock bi pen EM so churong phatum ari deng pen HDP high school along school hem kimi kang kupon nizang karbing juri kendeng hawar muthedi arong amekar karlitang paulson chinthong pen amit baby tum asopo klirtang chinthong aphans lu pachali dunji aphan pura kedam tang ar koini pa engkora troksi ani dipu rong ni hang arong amekar sarim teron hem chubi dunlo bonda kedam tang ar koini phai thongkep ani anarlo por phai krisia por malom bent hong an jidam lang pu bar phot pen pini ani anta hem ka chil ledet ajok sarim taro atum pen sami hem isi stami mang pronglo labang so lama puthak pen di fu police station along sami missing complex sami pidam ello la pen te bok tra hem ri sami thekdong ledet do lasi klirtang chinthong aphan ma jogabang phule theklong puwai fil sami contact number theroxy phawe nercap therok siricap ec pho therok pli nercap made 7086915648 along kahombi zia phan sami sir imteron ben chununi pontu Kiram tang arkoni pai thongke parni APSC atum pen phangke ma ini ponsi MP Horin Singh be lapen BJP atum pan karbok pon alama puthak pen BJVM is Karbi long atum pen sami BJP sai hemalong phangke ma ini ponsi APSC atum pan lambai pipon thu BJVM is Karbi long amai pujiten be pen labang su phangke mai long kaning jei pon atengki APSC lamjai sarpu angtong ingtika tharpen akoi kipi CM pen public interactions ke BCP camping po akoi kipi pon ke ahokali public interaction program ko rat ka ching kia jai mek ko bangka pinong et ke MP election fund campaign jese kan bangke MP election fund campaign kedam tang kilig ahut CM tulam rong hang pen rat atum phan puthodang huri thumji alang litum kisung ke boyalam buthak alang litum rat athinu purat chingki than ponnang pula sulam chak ateng pensi CM turam rong hang pen bori ponsi public interactions amai pado pon pusi pachini pon public interaction lage nilitum budamong ke political amai kali mate vote ka chorek ko so namai kali lage kadu beta ninje chini bol labange athemanon apor lage none jong se MEC elections tame ki judlan CM ke hai samay along ta ninje lo pani si interaction program os tame ninje lo jenon ma ke election ni tum ke high lab lo hailap pe na phisi putwa nang cha hungri thulo non mangke da ke vote nang pinang ji election na pai nang ji la puson na phanle alang litum public interaction mangke ke dodam kali la ke haidet pen la election vote ka cha election haide lu protang di litum puthot nang litum mathing no wang thuji pu ka cha teng si akhai CM sir Dr. Turam Mohan sir ke ka cha papleng la si la puson na vote si puthot opposition pu amen pen mase APSRC party atum lage lam nang karbok don la puson se theklong lo ako APSRC aphan ke BJP ke kafere nangji alam dare kafere nangji alam ave lata nang to man clear nang than po athema APSRC party ke LAM selection pen danglok MEC election MLA election tapen MP election along ta inut nata ki hayare ulutang te APSLC aphan ka phere ajoine si BJP tum ke APSLC aphan ki beru ne ong se hala da ka abidi ki si mai ki dam buke lake angkur ka belam lapen APSLC lamjai sarpuk angtong tika tharpen puthot BJP atum ke dhorom aphan kelang selet lapen ki hejim do pu akoi ki pipon apthak ta ahok kali pusa lamwai pipon thu athe kedam tang MEC kiliga ho sami Christian dhorom atum maphan sami BJP party atum pen TKP ponsi labang sokidi along sami pahai pon lopusi puthot lamboy pipon de BJP party ke dhorom amen mate dhorom aphan langslet le dhorom aphan kelang rem lopuson ave example ke ladak ta nili nangli to mano pachini tu dakpo tang MEC election
ahur sonson ke Christian adrom kire matung han penang an tiket kipi pondo mili amenda pupo ake hai sir Richard tok bi pendang lok sir Diuping maslai sir pendang lok ake hai sir Pavitro rompi nile memisi anpata nominated memisi pele nang litum langdam busitame ake hai Dr. Munge rompi pen ake hai pengbigareng ma tapi nebele pen le litum langdam busitame buka jana mele ake hai Dr. Numol Mumin lata latumta Christian dorom tum side lo kalima lasi lakson bruta ladak man sili tum jini lo BJP party ke dorom plak play dorom moment pen lang sele le bugadak sili tum klandak lo lasi ake hai ingti sang ho lapuson angkur kavelam la pen ahok kalilam pacitak mang kedi ington melo lo bang ni tum hin pen sodak alang lipan pinrem lo lapen men iliplo Lapen MP Huan Singh Be pen vokek pukipu alam theke ke hindu pen leke pangpar pon kali pusi puthot pachini pon thu vokek pukipu pon ke bangke than pen karju pon pen ke charli dun thega vokek pen ke pangbar dam chot pusi BJYM is Karbi anglong amai phu jiten be pen APSLC lamjai sar pangtong itika tharapan lamboi pi pon thu MP akhai Huan Singh Be ke vokek pukipu dam lata akhai no leke min dam kali Oke, ku example se enjot. Example kian ke ili tuno se langgam pame pulutan te alang ligi pudamai la poeng lo. Oke ke pan ke ake melam le than te ake melam sing chani dunpo. La Vikramaditya alam se alang ali example en pon. La sona tha akai no alam jong se than are pulutan te akai no se chani dunpo. La solam se pudam. Kedam ta por host tame kedamtang porhut movement ala peri ceplok lap pen wikimi tumhan puson sai kepadeng ta sai akemikali pu alang li la puson se alang li kipudam asi la puson avi APSLC spokesperson la pen APSLC amai pu ake hai jai katharang mong ke junior pu majok tachini atike klanda kedamtang porhut Antong di kathar jail ke jangut mate phate ke dohut alangli penangan tangka kapre public tu men penang kirum penang kikalek la kusona alam da la ke nili le ke ningjelam kali laga APSLC amai pu ke hai jai kathar pen masi la bangke pachini dak la pen alangli hin pen masi ake hai antong di kathar pan bangke kakhinde alam sedame sosial media long da lang jumput lo cepaklang lo pulutang de la tumang bong cetonte buke kadu beda sini lasi re alam ke la tum kai da ningje lo pen 60 alam ta la tum kai da ningje lo ta hempre alam ningje sedame hempre parman la tum memorandum kipidam ubang ke batai sia thelong melang lasi munon phila puson alam karbok tapa bang bangke ington ponang pu besalang ni hinpen chuni ripon thu lapen karbing longpen di mahasau a hemprek article 244 autonomous state ke BJP atum pensi pachun pon po laso hemprek a farman kan song BJP atum pen ke ington pon pe pusi BJYM is Karbi anglong amai pu jiten be pen pachini pon thu CM karbing long autonomous council alangli ke hemprek farman kai kita karjat tipabang pu apen hemprek long le aprang sedame development asai sama claim menang ji bukai kita alang li kaning je do sening je the Bharatiya Janata Party सरकार के दौर से handbrake समय long je Kedam tang arkoni paithong ke prai CR ni lakha engko da phon li BMC consensi ke parlo pont chupi hila marjong club asai hemalong rong asar tum phan ki hok alu ke rong asar bidu be pen ka chephem pu pon amaya long alhi tum phan pachini pon labang ki rong asar baburam rong pi pensi pachini pon thu nilip angkang along ke du rong asar tum phan ki hok alu ki pajur pon amaya long alhi man pen MEC Pavitra rong pi pen cheng lok ka prek prek man pengim da chitong dun rong asar tum tam mithang achak kong ka chichini pen mithang Karbi aron ateng ben rong kalana pon thek pameji aphan sami hirzumi pajur pon thalapen bidi suris tami chipa choi pon rong asar ki hok pon alu kiron pon amayalong MEC Pavitra rong pi pen sami
manpeng ke du CM Dr. Turam Ronghang aphan semik ka churu alam thi palepon CM Dr. Turam Ronghang ke japon Karbi rong asara tumphan ka CM Dr. Turam Ronghang pen rong asara tumphan ka ching hon pen asai du an sami klempon longlo lapen CM Dr. Turam Ronghang ke jak ke mi pen ajok Karbi rong asara tumphan semik ke hokpon alu pini chiron pon longlo pusi Philip MSc pabitro rong pi pen Turam Ronghang phan du alam thi rar tumphan klardak pen pachini pon Doan rong asar, man ke do rong asar, ado ko bin pan sa tabi pili labang so. Appointment na letter, mate nalitum rong ke cari calon, bisar gitar, koson pen silitum, len nang jima, isya jakong pinatum kelong. Lasi ningkan prokep api, silitum labang so akam ilitum pacunlong. Lasi ilitum ketensi nilihin pen ilitum siya makihai Dr. Tulan Rohang Pandil Yakiro Pili alang li kabor ilapen nalitum makachuning ripen nalitum a memorandum aputhak amant PC tingsai si tingwai si papratin pen nalitum apan village code aputhak kasilag ni pan council along hukum pilo lasoten pen lembom asam gazette pen order pilo Order pe orang tanglo list pun kesulang di pan pilih lah bang soalu ini tum vitamin lagi dari situ lo lasi kacing mana sih yang sarapan ini akiro biji alang di kamar tameset lapen ini tum cihok nanti ateke Karbi tum ke thei bade bidong hakoko ke ini tum court kasari ave court ave kacing wai nahi opinion alam Bisarnai pulutan ke ilitum bidhangan mongsi rongsi rongsal tum tingwai si alang tum kehidi tum angbong tingwai tingsai pe si ilitum katu tu bakung akam tang di patul hakoko ilitum aron utang lasoteng pen ilitum cicini nai ke lahiro kapri akhe tum ke lason anim rokom lason aron ke keblong nei tang utang Orjan MSc Constituency ang Kangalong High School along RMSA Kedamtang 2017 pen 18 scheme pen kikim kerang pon school building patang pon si arkoi ni phai thongke bra CR ni toglang in church im research stock bi local MSc mate em sujurong phat mari deng pen ingpu pon HDP High School headmaster Robert Singner pen ka chaphen pu pon mailong alihaman pen em sujurong phar em research stock bi Karbi anglong IS Brancing ingti School long luthan bang lapen school long ka Charlie Bomb Krim Sumar atum penceng lok ka prek man peng ke dutung da chitong dun la su school long pathu klam pai song mari bandre bol cycle ke chibi a hem lapen bar pi bar su ka chiti hem penceng lok asona song ka chingthura sai deng poneng ji pusi labang su school long ka Charlie Bomb Krim Sumar atum pen tok lang em interest research stock bi ari deng pin purlu pajirdun Sepen kikimpon 2017-18 so project a building along the tumpini inauguration of program long impupon lang apen thot la so building tung that library pen chenglo art and craft apen kapek that laboratory kapek do that an pen sani use pon po apen HDP High School fan sige panong so school a building ke si kenangan anle long pon po lake tung Dr. Turam Ronghang CM ke Japon a project nasi kato fantal la hello je lapen dak teacher sa pen itum chitong atum an pen mi chingki chithanong lapen student atum pen dami interaction nong lo je ke bang ji year ni ang dong sani guna sofuda au dalam thil sami tum chithan chimung nong lo lapen metric exams sami mission result one po pisin thelo Sir la so higher secondary building mai non nang li pupon iglo la so along bang class bang comment tulong pensila pangcheng ponji ada ke class kang pu fan kali setelah ada ka student atum dak library apen itum dak class ki dorde andim long student tum ki dorde adim long pan itum dak pen sifko dak headmaster abang si alang fikon ko sir pinila HDP High School pen nangli phar memorandum nagi pidun aputhak nangli an memorandum nang pipon nating pemputante mo pentam lo assembly ki do di ma ta la tumave putan de akenang so assembly ke very important tapen dak playground nang ji tapen boundary wall nang ji sita itum SOPD pen apana kithi 30 bigha
boundary wall ki chito rogi la sinitum kapre ka scheme ke ekideng ponji central scheme ki deng pon thegi nisit pen nani project lahai ki bi ponji afan itum IS tum pen tum ching wa pen lahai bang itum bi pon pola pen staff toilet tang lahai pini cycle stand lahai bang ke non ikidinang bon itum prabjin pen la ke ni paklem pon ko sir mupan nangli lam kithan bom hot sitame school long ke organization for example KSA tum sitame kirabdun ek pulo lasi ladakh DPR branch pen KSA tum school visit dam along school visit dam lo lasut ke theklong pulote tum het te boker school long merjeng school long sitame alang tum dam lo laso alang tum main major problem kilong dam I bangke teachers atum apor ben bainong long I edet amat teachers atum kiwang kadure sasonta do nake nang ke school bang venture school alam si putai